Assalamu alaikum. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor zamanor modé uggúa yetim fua accíl. Íbattú ekká mazra gíra diya forer. Tóu mazra gán gíra dedde eçé jiranor házu gas uggúa fatári ói táikke. Tóu jiran górot zaiyóre hoódde, "Tor házu gas gán añáre di féla, noóile añáre bisi féla. Bisíle aññí dhebal gán cúndor gorí óre di fari fán." Tóu íbattú yó mazra asé, íbattú yó mazra asé, mazottú engori dhebal diyóre cúndor gorí gíra dile alokó zaibói, eén leiriba. Tóu jiran góiye rofot goijjé. Jiran góiye rofot gorí baade manúic gá Allar nobir hañsé giyé, zaiyóre Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré hoódde, "Ya Rosúlallah, mazra gánor modé gíra diya forer, tói eçé uggúa házu gas fatári ói táikke, tói jiran góiye rofot goijjé." Tói Rosúl sallallahu alaihi wasallame mataiyé, manúic gáre mataiyóre hoódde, "Tor házu gas gúa ítare di féla, ítattú zorurot." Manúic gíye hoódde, "Nofariyúm." Tóu Rosúl sallallahu alaihi wasallame arekbar hoiyé, "Házu gas gúa ítare bisi féla." Manúic gíye abbar rofot goijjé. Tói Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Házu gas íba ítare di féla, tolla uggúa Allaye jonnotor modé házu gas dibou." Tói manúic gíye tóu rofot gorí félaiyé. Tói manúic gíye zehón rofot gorí félaiyé, ére majlisor modé sahaba ókkol accíl de. Ínte bútottu sahabi Abu Dahdah rodiyallahu anhu, íbattú lalsi aigiyói. Keéngorí jonnotor modé Allah subhanahu wa taalaye házu gas dibou hoódde jonnotor modé keéngorí rofot goijjé manúic íbaye. Hoódde, "Ya Rosúlallah, añáre ki gorí izin do na manúic gálla hotá hoitám?" Nobi hoódde, "Hoi faribi." Abu Dahdah rodiyallahu anhu íbaye manúic gáre hoódde, "Ya rajul, añár bustán sinós né tui?" Manúic gíye hoódde, "Tor bustán eçé Modinar modé honó nosiné dé. Tói eçé hobbó házu gas asé hoi faros né tui?" Tói manúic gíye hoódde, "Hoi fari," hoódde, "600 nakhla asé," hoódde, "tor bustánor modé." 600 nakhla yaáni ki hoi faro né tuáñra? Uggúa házu gas ekkán zagar modé bogorale íbar dháke ar uggúa di nofaré. Lázim ekkána gorí masá féla foré. Masá félaiyóre bogora foré házu gas. Tói yaáni 600 nakhla yaáni mazra marra kabira, dhoóñr mazra. Tói manúic gáre hoódde, "Házu honódin háli ná ar bustánor?" Manúic gíye hoódde, "Modinar modé eçé honó házu, tor házu no há de manúic nái. Jawda marra aliya." Tói Abu Dahdah rodiyallahu anhu íbaye hoódde, "Añár mazra, ar mazrar bútore zedún cis asé, beggún loi féle añáre házu gas gúa di féla sóna." Guñça mazra loiyóre, uggúa házu gas íba loiyóre, manúic gá loiyóre bodolot de. Tói manúic gíye hoódde, "Mockari goródde falla, mazak goródde falla." Abu Dahdah rodiyallahu anhu íbaye hoódde, "Noó, añár mazra kamil loi féle añáre bana házu gas gúa añáre di féla." Tói manúic gíye hoódde, "Táibo oke," bodoli félaiyé. Házu gas gúa loiyóre hári diyé, yetimoré hoódde ki, "Halas, házu gas íba, zemon hán goríbi." Tói nobir hañsé aiccé Abu Dahdah rodiyallahu anhu, "Ya Rosúlallah, aññí añár bustán loiyóre, házu gas gúa loiyóre, manúic gáttú bodoli félaiyí. Bodoliyóre házu gas aññí íba yetim fuagóre di félaiyí. Hál añáre Allaye jonnotor modé házu gas dibou né?" Nobiye hoódde, "La." Abu Dahdah rodiyallahu anhu sintat fori giyói. Tói nobiye hoódde, "Tui kerim, Allah tottú aró kerim, tui guñça bustán diyódde uggúa házulla. Allah subhanahu wa taalaye tolla jonnotor modé házu gas saiyóre fura no fare de endilla házu gas tolla jonnotor modé Allah subhanahu wa taalaye diyé toré." Tói Abu Dahdah duñri górot zaigói, górot zai bustánor bútore no gólé. Tói Ummu Dahdah, Ummu Dahdah, noóre guzar marer. Ummu Dahdah nille, nilliré hoódde, "Ki óiye dé?" Hoódde, "Aññí hoódde házu gas guñça mazra góttiya bisi félaiyí," hoódde. "Ki loiyóre?" "Uggúa házu gas jonnotor modé." Tói Ummu Dahdaye hoódde, "Rabihal bai'u ya Aba Dahdah. Shuf zawja saliha." Tói kissá uwá durot furaiyé. Tói buzí faijjó buli acá gorír. Dumtum fi riayatillah.